Okay, Mr. Jim. We call you Mr. Jim. Before start the celebration, the ceremonial, let's we say our greeting. Om Swastiastu. Good. Okay, Mr. James, now you will follow the ceremonial we call Sudi Wadani. Sudi Wadani, it means is, you will come in our religion. You will be a Hindu. We pray the same God, like Hindu, like Christian, like Buddha. We pray the same God. But our religion, Hindu call Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Muslim call Allah. And so on. But just only God, just only one God. The other God, no God yet. Before you Hinduism, I will let you to say some words. Please you follow me. If I say, please follow. You have understand with the formula form? Good English. Suksma. Okay, we start to say your Sudi Wadani. Udah, tolong terjemahkan ya. Sudi Wadani adalah Ya, nah, artinya, saya terjemahkan namanya, yang saya maksud biar dia ngerti. Because my English not justice. Sudi Wadani adalah ungkapan suci, ya, ungkapan tulus. The holistic your deep heart to, apa, meyakini, to believe the Hinduism, to believe the Hinduism. Jadi, kata-kata suci yang diucapkan ketika akan menjadi orang Hindu. Ini kan sudah berani akan menikah, kawin. Jadi karena negara kita mewajibkan perkawinan itu yang bisa didapatkan adalah yang satu keyakinan. Dengan begitu, nggak salah. Oke. I will read it by Indonesian script, like this letter. And when I call follow, please you follow me. Ya. Pernyataan Sudi Wadani. The Sudi Wadani station, ya, statement, ya. Yang bertanda tangan di bawah ini, your name, James Raymond King. Ya. Tempat tanggal lahir, Parramatta, New South Wales, Australia. Jadi tanggal 10 Mei 1964. Laki-laki, male, dan pekerjaan teacher, berbangsa Australian. Alamat di Bali, Ibu Gema, Jalan Tebo Kuning, Desa Penarungan, Kecamatan Bumi, Kabupaten Badung. Nama orang tua, Raymond Nur King, alamat Australia. Itu nama bapaknya. Kemudian nama ibunya, Carol Arin King, Australia. Jadi, ini mohon diterjemahkan, ya. Atas kemauan saya sendiri, secara sadar dan hati yang ikhlas, tanpa pengaruh atau bujukan, pada hari ini, April 12, tanggal 12, 2022, saya menyatakan menganut, saya menyatakan beralih agama. Dari agama Kristen. Dengan mengucapkan, oke, you follow me. Om, I'm sorry, please, your hand like me. Amustikarana. Ah, sip, sip. Amustikarana. Om. Follow me. Om. Tat. Ekam. Ewam. Adwitiyam. Brahman. Artinya, terjemahkan, ya. Sang Hyang Widi atau Tuhan hanya satu, tidak ada duanya. God. The only one God. Satyam Eva Jayate. Hanya kebenaran yang benar, yang menang. The truth will be win. The truth only win. Only the truth will win. Tinggal ada terjemahan, ya, itu katanya. Dengan melaksanakan agama Hindu, By practicing Hindu, kebahagiaan akan tercapai. Happiness will be achieved. Untuk menepati maksud dan tujuan tersebut, To got that goal, saya sanggup dan berjanji I promise, I'm willing and promise. Satu, first, One, tunduk dan taat pada hukum Hindu. Follow Follow and follow the Hindu laws. Berusaha sekuat potensi saya. I try my best. Melaksanakan kewajiban saya. Doing my duty. Sebagai umat Hindu. Oke. Jadi, finish. Please, your hand. Bu Kadek. Jadi, Mister James sudah melaksanakan sudi wadani secara seremonial. Selanjutnya, and then you will melengkapi the ritual of sudi wadani by Ida Pandita. Karena sekarang ini lanjut dengan akan kawin, sebaiknya selesaikannya dulu di sini, anunya, nanti biar sekalian upacara sudi wadani, lanjut nanti ritual di perkawinan. Nah, dari saya selaku penuntun upacara sudi wadani, ini sudah selesai dan selanjutnya surat-surat ini akan dikonversi menjadi piagam, piagam sudi wadani. Tolong nanti dilengkapi dengan empat foto, dua lembar ya, kurang 34 yang berwarna. Oke, ditambahkan meterai. Nah, itu mangkin atur mangkin acara mantuk ring lingsir oleh bos-bos durus guru sané mitenin pamargi parikrama ring sajeroning wiwaha. Okay, Mister James, your celebration about sudi wadani have enough, have finished, and now you will continue to your celebration for the marriage with Miss Kadek. Okay, we finish by Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksema. Guru, terus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ya, matur suksema banget ring Pak Wayan, sampun melaksanakan sudi wadani calon mantu titiang. Sapunika taler mangkin jagi nglanturang titiang, parikrama inggih punika ring pawiwahan, jaga melaksanakan pawiwahan, pamekas, suksma tiang ring rauh juru adat lan dinas titiang. Punika taler Ibu Sakti, suksma, terima kasih banyak. Sampun rauh taler pinaka jaga saksi, calon mantu titiang. Ring punika sareng sami taler, mangkin sané mangkin, mangkin prasida jaga nglanturang pawiwahan ring kawidiwidanan luhur, luhur, untuk saksi, saksi, yaitu wiwaha sampun kalaksanayang olih jero mangku, sampun kamargiang ring daksina pagaos. Mangkin, mangkin, Yang puja dani taler angga keluarga sami. Punika taler niki sané ngwadiang jagi pacang ngwadiang dan pasti ada sareng Mister Jim yang sangat menghormati. Nah, itu yang saksi, saksi manungsa saksi. Iwau sampun kemargiang, inggihan kemargi. Puja dani sané sampun kemargiang saking Bapak Wayan, satu sampun sah secara administrasi, secara agama sampun. Nah, dalam bentuk puniki titiang wénten malih, napi yang utawi wénten, nah, wénten apa asal niki, umur silon kemargi atas pernikahan niki diantukan sekali niki atas dasar cinta sama cinta. Nah, titiang selaku krama utawi selaku perwakilan tiang banjar, rahina resik puniki, Kadék Astuti Pradnya, selaku warga kraman titiang, mangkin jagi pacang serahan titiang, tegesipun lepas titiang raga ring niki kita, ring niki selaku krama banjar titiang. Dadosipun sira sané jagi pacang lima niki, sampun wénten niki di Abid Didi, serahan titiang, mangkin titiang madué krama puniki, Kadék Astuti Pradnya, serahan titiang majeng Ibu, mangdané urusan administrasi utawi urusan kelengkapan surat utawi jagi pacang prasida, sebaos perkawinan sah, mangdané nanti bos ibu sareng adat desa dinas dinas atas tangan itu melengkapi. Inggih, titiang teman-teman titiang, sang titiang ucapan selamat niki kepada Kadék utawi Mister Jim, dumogi malih sangkaning acara puja dani puniki, sang makakalih sané pacang mayang kapanti, ngamanggihin kerahayuan. Kerahayuan tur lumpur kasih prasida menemui seputra sané mautama. Inggih, titiang rahina becik puniki, sapisanan titiang melepas otomatis lagi dadosipun status ring sajeroning keluarga Paman Parto utawi Paman niki sampun dados, jajaran niki sampun dados wah status sosial keluarganya Paman. Inggih, punika naler niki, walaupun niki kawin niki dadosipun raga niki dadi pacang wénten urusan mandi, wénten pembacaan tujuan kawin titiang asing-asing sané ninggal kawin keluar. Malih niki keluar dulu. Bisa utawi dulu negara, kepatutan demi suara penebak kumpul titiang. Nah, niki Bu, Pak Putri, Bu, ya, titiang nggih ngadol, titiang madué krama, Bu, ya, niki wantah inget utawi wantah ring sajeroning awit wénten manah sapunika. Inggih punika titiang prasida titiang matur, kirang langkung titiang matur, titiang matur, dadosipun acara niki sampun sah, ragane pasti sah ragane. Nah, terus pasang. Inggih, sudah titiang antuk saling Om Santi. Nah, inggih, titiang untuk semua ring prajuru adat titiang. Tapi kena ke sampun taler kasayagayang, titiang sayagayang, sampun wénten titiang titip kantun ring jeroane Pak Nia, nggih, sabar jebos, titiang. Ibu prajuru, di tepengan Pak Gendongan, nggih. Pak Gendongan, dados niki wénten jagi nyawis, nggih. Tiang sané nyuang to rintes. Sakadi punika, sakadi sampun mamargi. Wénten indik upakara, indik kawasan wau, pejati, utawi daksina, masarma, 300. Sampun titip titiang, nggih. Nggih. Dinas. Inggih, matur suksma malih pisan. Sané mangkin kantun titiang. Wénten sekat utawi titiang, titiang, punapi pulang kalih, lantur dinas titiang galah. Paman, sebelum titiang nyontanang atur amatra budaya titiang ring sira sareng sami, ring sareng sami, malarapan antuk puja pangastungkara. Kapertama, Ratu Pandita Empu Putra Parama Daksa ring Griya Agung Batur Sari ring Banjar Gambang, tiang punika taler wayang kegiatan sada sané sampun prasida sampun puputang wau ring punika. Jadi, pamiarsa sami ring griya Agung Putra Parama perwakilan kasih sané tiang utamanya Kadek titiang ring kedinasan Kadek Gusti Pradnya sareng Mister James Raymond King, Australia. Sané banget. Nah, iwau ring pamargi sampun, ring adat sampun serah terima ring rahina. Jadi, nah, ring rahina sané becik puniki, dadi tiang pinaka ngangganin manggala dinas ring Banjar Babakan Bangin Gulingan, Badung. Nah, ring rahina sané mangkin puniki, titiang pinaka saksi sekala ring pawiwahan Kadek sareng Mister Jim ring rahina sané mangkin, kéwanten ring sahnya nanti titiang akan lanjutkan setelah nanti proses acara ini, karena hari ini titiang tidak bisa melepas secara resmi kepengurusan, itu ada proses nanti. Oke, kita silahkan titiang sareng Kadek nanti sedang Mister Jim untuk melengkapi data administrasi kependudukannya, bagaimana proses selanjutnya, titiang sudah pasti akan membantu Kadek dan Mister Jim untuk langkah berikutnya, proses dan Nika yang bisa saya sampaikan. Yang jelas nanti setelah acara ini titiang sudah pasti apa yang diperlukan nanti, proses nanti titiang akan lanjutkan. Dan terakhir sekali titiang ucapkan selamat menempuh hidup baru, Kadek Ramo. Semoga pernikahan yang ini menjadi yang terakhir. Ya, jadi terakhir. Semoga nanti langgeng ke pungkur wekas, tidak ada ke berikutnya nanti. Ini yang terakhir. Ya, ini yang terakhir ya. Ini yang terakhir. Ya, dengan perkawinan ini nanti Kadek dengan Mister Jim, Australia, ke ngeluang putra suputra yang diharapkan nanti. Ya. Wantah menika saking tiang, Pak Man, kirang langkung titiang nunas pangampura. Nah, selanjutnya nanti kita tetap nanti koordinasi dengan Pak Man, koordinasi dengan Kadek, bagaimana proses selanjutnya supaya menjadi sah ini secara administrasi kedinasan. Itu yang bisa saya sampaikan semua. Sudah titiang nanti sudah nanti. Om Santi Santi Om. Salah oleh dia. Untuk semua titiang ring kami pribumi dinas, titiang dan suruh-suruh nah dadi nunas ngelanturang, indik ngelanturang surat-surat utawi akte nunas tulung ring pribumi dinas, kami menawi wénten penyekian, ada yang mau disampaikan? Dadi wénten pecekek. Kebetulan titiang ngayah ring Saripada, ada masalah. Mawali titiang masalah. Pak Man. Ya, terus, terus. Niki semeton titiang saking lantaran ngayah ring Saripada. Polisi sareng sami mawali titiang masalah. Niki mapaikan ring kawéntenan upakara miwah. Titiang wantah akidik wénten Bapak Keling ring mempelai manakala, kalau mempelai, gitu, bareng iraga sareng sami bahwa dasar perkawinan yang bisa disebut sah dan benar menurut agama Hindu itu wénten ketiga. Sané kabaos samana, samyoga, sanggama. Nah, duaning wénten pabaosan samana, punika wénten wau ngamargiang sri wadani dumangdané satu keyakinan. Yén matiosan keyakinan, majalan sampun tidak akan tercatat di lembaran negara. Nah, itu sané samana. Sedereng satu keyakinan niki, ternyata sampun keyakinanipun sang kalih yakin niki, ampun pada yakin, kadék ja yakin demen ngajak Terjin, Terjin ja yakin demen ngajak kadék kan ngundang niki. Itu, nah, raris sané kabaos samyoga, hanya ada satu upacara. Nah, mangkin sampun ya upacara niki, kena tadi ring Hindu. Wénten malih maosang upacara di Hindu, upacara di Kristen, kan dia sampun mangkin ring Hindu. Raris, wénten sané kabaos sanggama. Nah, yén sanggama niki banggiang jeragan jak duwon, nunggu kan, Bu. Ibu, ampun nyarang-nyarang ke Bapak nara niki. Duenan kan yang itu. Pun wénten sané ngranang raga niki kawin, sané ngranang raga niki wiwaha, kan yén ulian tresna, satu tresna kémanten. Akhir nak sama-sama cinta, bahkan sudah tinggal bersama, beitih niki, bisa masih salah. Tapi sebaliknya, baru ketemu di besok sepok, bisa kawin. Itu semua karena jatuh karma. Yén jodoh. Karma, jodoh. Jadi pertemuan jodoh. Ketika berbicara jatuh karma, ya, mungkin jatuh niki tanah, karma niki frekuensi raga istilah niki. Artinya napi? Artinya sampun niki wénten pamargi ring luhur. Yang segitu untuk kapan nih, jauh jarak niki bisa ketemu kan, kalau bukan karena jatuh karma, nggak bakalan bisa kawin. Jadi ada Tuhan, ada tangan Tuhan yang bermain di sini. Nah, oleh karena itu, pelunasan yén sampun ya Ida Betara, tangan-tangan Tuhan yang membuat, yang menyatukan, jangan lagi dipisahkan oleh manusia. Jadi, hanya itu udah yang terakhir, kongres for your marriage. Itu semua. Inggih, matur suksma titiang, Wayan, sampun, sampun, jaga ngamargiang, jaga ngeling-ngelingang picikak-picikak punika, mangdané meraksuk ring ragan dané sakali. Inggih. Boleh kan, mungkin ada sebenarnya ini dumadane ngelantur ada ring pamargi. Inggih, asapunika parikrama sida kamargiang, mangkin berkat, Termasuk Ida Pandita kan. Pakai apa tadi ya? Dengan siapa nih? Telepon, telepon, cucuk mesra. Nah, goreng balik, begitu. Bahasa Sumba lah, ya. Nah, ini nomor siapa gitu ya? Ojol. Oh. Mungkin salah satu itu ada yang teman. Itu kan kari ngamargiang. Oke. Ada anu aja, jero mangku ada anu. Jero mangku ada anu. Mangku madé, mangku madé, madé, gitu. Madé, madé ada. Oke, sang kalih, dulu sampun ada kemerajan. Niki kadang sedang gym. Sampun kan? Sampun, sampun, nggih, nggih, nggih. Tinggal ini pamuput mungkin. Nggih, nggih. Ibu sampun proaktif, dari anu pun biar cepat. Berkat buat, buat apa nih mau sila ya? Itu niki nih kan? Oh, yoga. Oh, yoga ya. Oh. Teman yoga niki. Nggih, nggih. Halo, Kak. Halo, Kak. Halo, Kak. Nah. Dek. Inggih. Inggih, yang sampun wénten panyuwunane, sareng prajuru banjar duriné. Mangkin ing kemrajan, maprastika kawibawanan dumun ring jabat mrajan. Sampun kénten. Sembunyi dia, Ming. Sampun kénten mriki majaya-jaya muspa riantukan sampun kapuput ring sekalané antuk parisada. Nggih. Sané wenang kénten ka parisada titiang hanya majaya-jaya. Nggih. Halo. Nah, nika prasida kawanan dumun niki. Nggih. Nah, prasida kawanan nggih, sampun nggih prasida kawanan mriki. Melakukan pola pakai pun mangkin sampun agama ibu atau kawéda, nggih, nika sampun kumpul, sampun pada dan bene, sampun yang banjar, sampun ngaksinin, mangkin titiang anyar majaya-jaya. Nggih. Yang translator. Tiny bee. Wah, sampun majaya-jaya niki, mupa menyatakan ring Ida Betara Surya. Oke. Kalih niki, Ratnya sareng. Niki. Bapak Wakil Ketua PADI Badung, Bapak Nyoman Alit Ardana, sareng wantun Sekretaris Umum PADI Badung, Bapak Wayan Sukarya, sing kalah penting, penjuru Banjar Babakan Kangin, ya, sing salah, kawan di Malumi. Ini semua adat, suksma banget, sampun ngadunin mriki, ngucap mangkin kadijin, ini ipun menganut agama Hindu, ya, Hindu Brahmi. Nika anu keputusan pemekasné pemucuk daripada Badung, sekarang atau penjuru Banjar Babakan Kangin, ya, ampurayang kirang langkung panyanggra ring griya. Coba. Dimasukkan? Kanan kuping, nih. Kita, kita, Bu. Ya. Ayat di Surya, Mas. Surya Mempelai, Surya. Lewat tuh, kosong ya. Ini loncat, loncat, kosong. Gosok mana, Pak? Orin gosok, orin gosok. Tarik uangnya, tarik uangnya. Tarik, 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 tarik. Ambil, ambil uang, tarik. Tarik uangnya, tarik uangnya. Iya. Kita ingat Parwati, Sawitri, Gayatri itu ya. Sini, kalian transit sebentar. Ya, kasih tahu tim. Tadi tim sudah menetapkan sikap untuk bersedia ini ke, ya, tunda. Nah, inggih. Ya, inggih katanya. Ya, ini Sawitri yang terakhir. Nah, sekarang saya minta yang pertama yang harus dia ini lakukan adalah bagaimana dia berpikir yang baik, berbicara yang baik, berbuat yang baik. Ini tolong di apa, dilakoni. Itu kayak pada subuh itu. Orang Sawitri udah pinter tuh, tinggal menyampaikan. So, the high priest asked me to remind you to behave on a daily basis in this manner, with good thinking. Udah. Ya, udah. Ya, katanya inggih. Ya, ya, ya. Nah, terus sekarang dia harus taat dengan hukum agama Hindu. And you will agree Ya. to abide by the Hindu rules and regulations. Nggih. Nggih, nggih. Ya. Jadi sekarang jadikanlah agama itu sebagai tuntunan kehidupan, agama itu sebagai tuntunan kehidupan. Jangan dipakai agama, apa nama, hidup itu untuk agama. Jadi artinya apa? Kehidupan itu, agama ini untuk kehidupan. Jadi pakailah agama itu sebagai tuntunan kehidupan. So now onwards, please treat the religion as the way of living your life from now onwards. Nah, jadi kehidupan itu dia itu berdasarkan agama. Ya. So your life, the foundation of your life will be the religion. Bukan hidup untuk agama. Kalau hidup untuk agama, nanti dia radikal nanti. Segala sesuatu yang kurang benar agama. Ya. And it's not living for the religion, because if you do so, then you will be a hardliner, you will become radical. That's not the intention. Nah, udah siap dia? Sekarang bilang, kami akan blessing dia. And now, Ida Ratu and Ida Istri are going to bless both of you. Oke. Thank you, Amaji. Mataji. Mataji, ya. Inggih. Manut kadi bisikan Ida Sang Prabu. Sri Keswari Dala punika majanten tur pastika mateges daun sekar sané dateng kemang tur manunggal. Ri kalaning punika dedeng sekar kemang tur manunggal. Yan diraosang Iswari puniki wantah kawibawan utawi kagunan. Yén sané pinaka dados pamuncuk utawi panganten wadun. Badi dani karayan pati. Makadi dané karyana Patih Pandiswarya, ané sampun kajana loka, kakasupang pisan di sajeroning bebaosan, tur sané kasumung diantuk jagaté. Nitiasa mulih. Wani tan jemari-mari, melibatang di sajeroning tatua-tatua utawi sastra agama. Amrih sutrepti nagara. Ya, sekarang menyatakan sikap kepada Tuhan. Ya. Wani ngaratang pahayu. Disampaikan kepada para jin. Ya. Santusa. Sekarang kita melakukan sikap di hadapan Tuhan Yang Maha Esa, ya, dalam dirinya sendiri. Dia boleh bohong kepada siapa pun, tapi dia tidak akan pernah bohong kepada dirinya sendiri dan tidak bohong kepada Tuhan Yang Maha Esa. Karena dia mengatakan sikap bahwa dengan sembah bakti, ya, dan kita siapkan di sana, di depan. Lan sang para mantri. Taler sampun kasaksian, kasarengin ring para manggala, Ya. Nah, depan ya. Sané maduluan ngawenang pinaksini sang mawidi. Angelus bumi sangkaning parasnya. Tidur perhatian jagat. Asep tangan duéné munggah puyung. Dan munggah sekar ingkang Siwa Raditya. Om Rang Ringsah Pramojiwa Aditya. Sampun, mangkin munggah kuangen. Datuak duéné ring Sang Hyang Catur Weda. Ya. Ayat kaduéné tunas duéné sumpangin. Mangkin munggah kuangen ring Betara Samudaya. Mangkin, mangkin munggah puyung. Bos, tetap mangkin sambutané ya. Sambut jani ya. Orang kéné natap. Jim. Nah. Mana pokoknya pang ada benatap ya. Jim Pak Dé natap jani. Bos. Mungkin mengenali sekian. Tetap tuh, aduh. Benar. Ditambahan. Oh ya, oh silakan tuh ya. Apa? Lanjut. Ayo, apa? Tuh, jadi itu makan sambut. Atur. kabaosan. Nénten kacritayang Benyah Kusuma Mangkurat. Berkah kepada siapa yang Oke. Prosesi Jim, dia meyakini Weda sampai selesai apa yang disebut dengan Sri Wedani. Mangkin prosesinya mangkin perkawinan. Nganyung sabuk, makalang-kalang napi puput dumun rika ring sareng dané mangku mani. Malih napi kono? Malih napi kono? Oh, tatap, nggih. Tatap, nggih. Lantur ke mrajan. Mrajan natap. Om Andiganing Sawung Pangawasang Kala Jadu Sakti Dengan Pailaning Mala Papa Pedaka, Om Bang Pamoda Nama Hamda Bayu, Anggi Barakan Lara Ragu Winana, Om Samputan Nampi Mala Samputan Nampi Lara Samputan Nampi Raga, Udarakana Sakal Lara Ragu Winana Nama Swaha. Presiden. Ring patalina. jambu warsa. Tetap jadi dia, Pak. Ini bakalan kalah. Apa lu, Pak? Ya, udah, udah. Ya. Kalah-kalah dikit. Tunggu yang menene. Salah informasi. Dan ampun kali yang TikTok kan luka dan Kami ini lumayan dulu tinggal aja, pilihan gitu. Karena aku, ini cuma itu doang. Baru dia, Bang. Dek, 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 dek. Dek, tetap, tetap. Ini bercakap. Tetap. Om pakulun kala kali daya. Sira reka pakulun angluaraken saking kala kali hana ring awasaranipun Sang Pawiwahan. Niki pakalan-kalanipun katur ring Sang Kala Kala Sedaya, sira angluaraken saking kala kacarik, kala kapati, kala kapakpak, kala kapangpang, kala durbala durbali, kala brahma. Muang saking kala kali hana ring awak seranipun. Weruh pasira ring yang yang ning awak seranipun, kajana Sang Hyang Purwa Sangkara, kasaktin Sang Hyang Triodada Sasakti. Lamur wata sira munut sira kala kali daya maring awak seranipun. Tunggun den bayu pramananipun anu tokakan tuah manguaken kadiri sawang sira nama nama swaka kota anda nama sira. Om Kumara Wijaya nama. Om Angga Padipata nama Siwa. Handphone ini mereka rusak. Ah, yang sing kena itu hilang kalau ini. Gisi malu, gisi, gisi, kena gisi, gisi. Pegang. Ulang, ulang, belum, belum, belum. Pegang gini aja. Mau gisi kena, mau nah. Musnah pada musnah hilang. Om Prasuta. Ini betul, ini dua. Akasa, pertiwi, nak ada pertiwi. Uli dua, uli dua. Nah. Tes. Ya. Mus. Mus. Nah, sampai temus, Kak. Lewat, Kak. Aja. Nah. Ya, nih. Ayo, kelungkung. Di depan. Saling tatap, nah. Sang Hyang Manik Astaguna. Muruk jani saling seluk jak dua. Belum isi nu wani nyeluk. Nah, seluk depan tadi. Seluk nah, seluk nah. Seluk ni, seluk nah. Sifat gandul lah. Seluk, seluk, Bang. Genah malih, genah malih. Sang Hyang Widhi Anggawe Rahayu, Om Swastiastu, Perdana Nama Sri Gandeswari Namo. Mangkin natab punika banten di Brahma. Mangkin natab banten di Brahma. Kedua perempuan kepala. Pun. Om Namah Se Bhagawan Agni, Namah Se Bhagawan Hari, Namah Se Bhagawan Isa, Sarwa Baksa Utasana Triwarna Bhagawan Agni, Brahma Wisnu Mahesaram Santikam Pausikam Sewam Nam Raksanam Capi Carukam Om Puspadanta Namah Sri Ganeswari Namah. Sirah itu. Yo, sirah. Ini, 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 ini. Om Brahma Wisnu Maheswara Atmanam. Lokanam Sarwa Raga Winasanam Sarwa Raga Winasanam. Oh, sirah. Dan itu jadi. Depan tetap. Tetap. Om Sang Hyang Sabda Petala, Sang Hyang Sabda Dwada, Sang Hyang Trinadi, Sang Hyang Panca Warsika Mekali, Sang Hyang Urip Sira Manggakan Krishna dan Rasa. Wakani sira derasan urip waras usai nawi mo sang api wahan. Wa manugraham manuharam. Dewa data nugraham yacanam sarpujanam nama sarwa nugraham. Dewa Dewi Mahasidi. Yanang nirmalan mangkam rasmi siti dirgahayu nirgenam sarwa anugraham wa manugraham puspadanta nama Sri Ganeswari. Aku malu nama hang kepada nama. Penyeneng, penyeneng. Penyeneng. Mak penyeneng. Penyeneng, penyeneng. Ada kangin ku, ambil ku. Anu pangan. metu dedeg landur dirga. Om Saranam Rama Swaha. Pasupati sastra. Ini jangan sama ya. Sambut lagi kena. Nihan ulati. Bilang. Paling bilang lewat aja. Ambil. Ini apa ini? Celana dadap. Celana dadap ambil. Di mata. Lepas sosial lajang mungkin. Ini panggil ibu. Ada bapak ibu di sini. Ibu ada di sini. Kan? Kan masjid ya? Kan di masjid ya? Keluarganya masjid. Niki, bisa ngundang tangkil ya, eh. Ini bisa. Melakukan. Wani bang tambah ya. Ya, ya, pecah dah. Wani apa? Ngambil, ngambil tambah. Tambah apa, Wani? Mana? Mau jalan mana? Bilang melepas. Udah pantelu lewat. Antuk, antuk, batis pantelu disambung lewat. Nah, ke mana? Nah, sini mana? Antuk nih. Yang pertama, kedua, antuk-antuk ini. Pantelu ada tekan pelan. Buran nih. Nah, tadi sih. Nah, pun. Berikan semangat dia. Semangat. Jalan paling ini ada yang belum. Kita mau coba deh, coba. Nah, oh, lewat, Win. Lewat. Bang, bang, kayak gitu, kene tuh ngambil mantu. Kan mungkin turis. Iya, ampun keras. Ampun, tiga, ampun. Lagi muncul nanti. Dan ambil, dan ya, belum. Hah? Hah? Puspa. Mak, alat, alat. Nih siap, nih siap, nih siap, nih orang. Nggih, asap-asap tangan riin, prarayi angga sarira. Tangan puyung pertama nggih. Nggih. Durus kawitin. Om Ang Brahma pungkahing sembah, Om Ung Wisnu madyaning sembah, Maheswara tungtunging sembah, Agung mahi nama swamatma tatwatma suda sudama maswaha. Dun lantur piranti sekar, sembah katur Ida Hyang Siwa Raditya nasupasaksi. Om Aditya Garba Pawana Aditya Dewa Raja Tuam Aditya Tuam Gatiraja Aditya Caksur Wacu Om Aditya Jatuh Dasa Aditya Janopa Surya Surya Rasmi Risikesa Surya Satwa Mahasurya Om Rarisa Brahma Siwa Aditya Nama Swaha. Dun, lantur piranti sekar, ring Hyang Kama Jaya Kama Rati. Sekar, malih. Oh. Wangin atas. Wangin. Semara Jaya Semara Rati. Pun. Pemerajan gede kena tukang barisan. Atau masa panjang makin Kama dana wati mandani mandana tata mano bawa sobani tesi mati makara tujuh kandar bersama wati mandani mandana. Om Rarisa Kama Jaya Kama Rati Nama Swaha. Wangin malih. Tiga guru sesa nggih. Kalau guru. Om Dewa Dewi Tri Dewa Nam Tri Murti Tri Lingga Nam Tri Purusa Murti Dewa Sat Jagat Pawitra Nam Om Guru Rupam Guru Dewam Guru Purwam Guru Madyam Guru Pantaram Dewam Guru Dewa Sudatmakam Om Brahma Wisnu Maheswaram Jiwatmanam Wilokanam Sarwa Roga Winasanam Sarwa Wina Winasanam Anggen utawi sekar samudaya panugrahan. Om samudaya ma siwaya naraka masan daya bayu akasa sarwa ya dewa dewa. Om anugraha manohara dewa data nugraha miyakanam sarwa janam. Namo sarwa nugraha dewa dewi muasidi atangane malatmakam laksmi siti dirgahayu. Nirwighnam subodhi anugraham wam anugraham nama swaha. Ini sumpah. Puyung malih pisan, malih pisan. Om kesama swama mahadewa sarwa pranitang karama muja sarwa papi palaya siwa sada siwa. Om dewa suksema parama cintya nama swaha. Om santi, santi, santi. Om. Sané di kerajaan layar makin ke surya. Ayam Surya. Sana satu, satu, satu. Make a three hole, three hole. Ayam sesayut rene. Iya. Terus sesayut ayam. Oh, tiga hole. Stop. Satu, satu aja, satu, dua, tiga gitu. Make a three hole, James. One, two, three, ya. Stop, stop, stop lagi satu sana, sana. Ya. Saya kada jadi kada. Enam tuh. Ayam patang puluh kanan. Stop, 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 stop. This is because of three plant. We have to three hole, and we have to planting this plant. Nah, enam. Enam, enam. Bisa kecil boleh, sebenarnya biar enggak. Ini satu. Ya. Oke kan. Ayo, tangan yang kue. Tangan ya, tangan ya. Dah. Dah, bangun. Ayah banten ring Kamajaya Kamarati. Banten Kamajaya Kamarati, ayah. Ayah ke Tribuana. Ke Tribuana, ayah banten kami. Ayah pada Ida Betara makasami. Tangan dikit, untuk Margiang prastune sami. To make your body smell good. Especially, especially. Rapat mangkin. Rapat. Wénten pepetikan. Sami rapat nika. Penamel, rapat pisan. Tetabuh. Sekarang mandi di pantai. Oh, apa, tenaga. Naik, yuk. Ini ceritanya mandi, biar kotor-kotor di badan tuh, anu tuh, atau istri biar hilang semua. Kita mandi di sungai, di Sungai Gangga kita mandi ini. Ya, memang benar di Sungai Gangga. Ya, karena tangannya, tangannya satunya. Boleh yang tadi itu jangan, boleh yang tadi hilangkan. Bawahan, bawahan dikit, Pak, biar ndak ini, ndak apa. Bawahan, bawahan. Ya, tuh. Nah. Gangga, Siwa Gangga, Sapta Atma Dharma Ongkara, Sapta Gangga, Gangga. Om Atma Tatwa Atma Sudam Pertama Suda Sitya Suda Sitya Suda Caturya Suda Suda. Om Rapat Adi Namaha Atma Tatwa Atma Sudam Pertama Sri Apa Supat Supat Simbuan. Dah, this. Puspa. Puspa. Yes. Ayo, Rene, Puspa. Duduk di depan. Oh, apa dia, apa dia? Siapa Puspa nih? Nih, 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 lu. Ini kokoran. Puspa pang pitu niang. Seven times. Seven times. Terus, mangkin mesin di kedua ini. Om, Om Padmasana Namah. Om Am Prasida Siti Sarira Siwa Suci Nirmala Namah. Pranayama. Om Ang Namah. Om Ang Namah. Om Ang Namah. Kara Sudama. Om Kara Sudama Swaha. Om Kara Tia Sudama Swaha. Asepet tangan duéné. Munggah puyung. Om Adupa Diwasaya Namah. Om Atma Tatwatma Sudama Swaha. Om. Munggah sekar, ring Sang Siwa Raditya. Om, Om, Puspadanta Suci Nirmala Namah. Om, Aditya Siwa Param Jyotiraraka Teja Namo Suci Asweta Pakaja Madhyasa Bhaskarya Namostute. Om Rang Riksa Prama Siwa Aditya Namo Namah Siwa. Om. Buat munggah sekar, ring Ida Betara Tri Dewa, Tri Murti, Tri Sakti, Tri Guru, lantur ring Ida Betara Kawitan. Munggah. Om, Om, Puspadanta Suci Nirmala Namah. Om Brahma Wisnu Yaswara Dewa Triapurusa Suda Atmaka Triadewa Triamurti Aloka Sarwa Wigna Winasaka. Om Manggung Anggung Ma. Om Rang Riksa Tri Purusa Narendra Ya Namah. Om Anggung Geni Jaya Namah, Ang Geni Jaya Jagat Dipatya Namah. Om Gung Jaya Manika Semerusa Sangganasa Dokukuran Pradasa. Nawa Kerta, Nugraha Moda Pajreti, Sapta Resi Paduka Guru. Om. Dan Mangkin bunga kuangen. Satuan duéné ring Sang Hyang Kama Jaya Kama Ratih, Hyang Kuwéra nglantur ring Ida Betara Sri. Munggah. Om, Om, Puspa, Om Anangakamini Apatni Apuspatu Mandan Mandini Apatni Kamodanawati Apatni Mandani Mandanatata. Om Brahma Wisnu Iswara Rudra, Rudra Dewa Yawya Nama, Wisnu Sakara Bupati, Dewa Dewi Yawya Nama. Om Karang Sada Siwa Dewa Jagat Sarwa Pujanam Upayam Sadana Smrta Sucia Dewa Sucia Sri Adanam. Om Sang Hyang Kama Jaya Kama Ratih, ya Namo Namo Swaha. Om Om Kuwera Dewa, ya Namo Namo Swaha. Om. Sedot. Niki, niki, Ida. Ida. Apa? Mangkin maktiang pawintenan. Munggah. Om Om Puspadanta Suci Nirmalaya Nama. Om Abhi Amarta Sidi Arta Puajita Suraya Pia Sarwa Wigna Winasya Ganapati Adipati Nama. Om Saraswati Nama Subyam Warada Kamarupini Sidi Araman Karaksami Sidi Bawatu Pasada. Om Gam Ganapati Nama, Om Sri Saraswati Nama, Nama Om. Terus. Ben. Mangkin upasakiang niki pesakapane sami nggih. Munggah sekar. Om Om Puspadanta Suci Nirmale Nama. Om Semara Kusumaya Nama, Om Iswara Asmaraya Nama. Om Uma Dewi Asmaraya Nama. Om Ganapati Asmaraya Nama. Om Brahma Asmaraya Nama. Om Saraswati Asmara. Om Wisnu Asmara. Om Sri Dewi Asmaraya Nama. Om Mahadewi Asmara. Om Asmara Dewa Amerta. Om Sati Dewi Asmara. Om Asmara Jiwa Mertaya Nama. Om Semara Suksma Jiwa. Om Mahadewi Kamarate Asmara. Om Kumarajaya Kamarate Asmara. Namo Namo Swaha. Om. Sedot. Mangkin munggah kuangen ring Ida Betara Samudaya. Nah. Om Om Puspadanta Suci Nirmale Namah. Om Samudaya Pacaya Rarasa Sanggaya Nama Suci Pariwakasi. Sarwa sarwa nama suci. Om Panugraha Manohara. Dewa Data Nugraha Asanam Sarwa Pujanam Nama Sarwa Nugraha. Om Dewa Dewi Maha Suci Ya Manohara Laksmi Didi Cadi Dayur. Om Namo Cakra. Dan mangkin bungah puyung. Om Anggupa Dipasa Namah. Om Asato Ma Sad Gamaya. Tamaso Ma Jyotir Gamaya. Mrityor Ma Amritam Gamaya. Om Dewa Semua Brahma Siti Namah. Om Santi, Santi, Santi. Om. Good. Mangkin pramel. Margiang tirta pinunas sami ku. Mangkin margiang pramel. Mangkin tata bendungan sami ninggal banten kéné, dia pada di muka. Cepat pramel. Tata banten anuné, pawiwahané ring Betara Kuwera, ring Kamajaya Kamaratih. Ya, puitana tata banten. Ben. Tulis banten yang. Tarik energi banten. Om Sang Hyang Kamajaya Kamaratih Sidata Maha Ring Sekar Mangin. Yan sira kawi manusa hadis. Wahana purukaring naraka. Jatma mrajatma mrana sang sang kala subakana. Om Sang Bangkai Om Ayu Wardi Ayu Wardi. Yawat Meru Sita Dewa Yawat Gangga Maitani. Nah, tambah itu tulisan. Campur mereka bang anu ya. Angon mecutin Pasang, pasang. Iya, niki mau pasang. Di belakang sana. Belakang. Ngalah keliput. Sakti. Iki kita di Teruna Sipur nggih. Mawe baju. Angon cening apang molah. Kakang baju. Kancing. Mungkin dia anu, mungkin. Sampun puput. Pawiwahan. Ris marga. Oke. Pisang, pisang. Pisang. Minum, sekali minum. Sekali buah pisang sama buah, coba kali apa pisang. Pisang sama buah. Kenapa nonton? Coba tahu barang. Sini ke lanang. Ini lanang. Ya, ini lanang, Bang, itu dia lanang. Bro, kecil kayak gitu. Bisa saling suapan. Ini saling suapan. Saling suap, ya. Nah, ini sendiri makan lagi. Itu dia, Bang. Buah-buah. Makan dulu. Jangan dikompes. Ya, langsung digigit. Langsung, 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 langsung. Yuk, kamera siap. Di sana. Tar dulu, tar dulu, kameranya belum. Nggih, nggih. Tiga kali. Three times, three times. Satu, dua. Santai, santai. Take it easy. Ya, lagi. Durung, Mas, Bro. Santai, santai. Slow, slow, slow. Romantis. Ya, luar biasa. Sampai habis. Finish it. Kan, nggih, finish it. Kan saya tadi siang. Minum. Kasih minum, kasih minum. Ini kiri minumnya. Ya. Saling minum. Dek, ngalih banten lagi ya, Dek, ngalih banten. Banten. Udah banten nih. Nah. Dek, dek. Mas. Itu lagi satu. Mriki nak kau. Ntar lah, ya. Iya, mana kenal? Bunga ini. Ane sio. Laki. Iki laki, iki tuh. Mana? Laki. Iki pun laki, duwe. Iya. Ane sio. Laki. Ane pitu cowok cewek. Yang setar ya, Bang. Iya. Ane pitu cewek. Yang ini laki. Makan, makan bunga keler. Iki cewek. Niko sio. Yan, ane pitu. Itu sekarang sio udah. Ane kuning gitu deh. Ane kuning sio. Ane iki pitu. Ini makan habis ini. Makan. Eat it. Eat. Ya. Itu ini kita istri ya. Itu orang sering makan daging kan kecewa dong. Ya, jangan. Drink, drink. Ini campur, Mar. Drink. Oh, ini udah ada. Kan sudah campur. Ampun, ampun. Riki napi né jaga? Hipertensi, hipertensi turun, ya. Naik. Bagus. Ini pengikat. Ini orangnya nak, ini berat nak nganten tuh berjam-jam, makanya jangan sekali untuk ini nih. Pantang. Pantang untuk Pantang untuk Oh, berat nih, anu nih, nganten berat. Mengucap dan berlaksana. Pantang. Jangan sampai dengan ucap ini yang jelek. Sukahan kene. Nah. Tabuan, tabuan. Tabuan sira aku. Tabuan. Tetap. Tetap, tetap. Kan itu kan ya. Ini upah saudara empat, Dek, bilip anu tuh, paling aman. Ya. Banaspati, Banaspati Raja yang ada di tubuh. Ini dia ya. Ini kata. Melangkah kanan lalu kanan, ya, yo. Mundur ke kiri, kiri, ya, yo. Langkah niki dah. Nggih. Pokoknya yang aman di, dia maju ke kanan, kanan, ya, yo. Mundur ke kiri, kiri, ya, yo. Karena itu dah. Nggih. Terus. Kanan, kanan. Tat, ya. Tadi mundur kiri. Mundur kiri apa kanan? Ah, kiri. Kiri, kiri mundur. Kiri berdua. Kiri. Ya, mundur. Nah. Oh, dia satu kali ya. Kanan, tat. Ya. Lagi. Two. Three. Good. Ucapkan terima kasih, thank you. Kepada Betara-Betara. Betarane gitu nah. Betarane. Pun ubah. Thank you, Betara-Betarane. Itu Betara. Betarane. Ya. Ampun, saya cakap ini ya, saya. Selesai. Selesai, ampun, selesai. Setengah satu. Memang proses, ya. Setengah satu. Wih, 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 wih. Kawi. Pun dah. Dah. Bukar dumun kénten teh. Padamel eh. Teh padamel ni gampang kan. Anu, pelinang wé. Di daguné to. Telepon lagi dah. Boleh. Hai, ya, ya. Sekarang bebas. Acara bebas. Selamat menempuh hidup baru. Kadang mangku di tangep. Kadang makan. Pun itu sering anu atau dia muput kan di pondok. Mirip dengan Indra deh. Dia pun menurut itu dia pun ibu kena mau mati nak jahat itu anu gitu. Jadi itu dia ada kan yes langsung. Ayo, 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 kita ke sana. Ya. Ah, Pak Dudi, kita foto sama Ibu sekali ya di sini biar ada Balinya. Oh, iya, iya. Di sini, di sini. Hah? Picture with the family. Right here, so. Ya, bagus. Kalina sama Kalina aja. Foto barong. Ibu, mana? Ini manggil ini, Kalina. Ya, sama Tuagus dulu. Bertiga. Depan, depan. Family picture. Saling cari dong. Apa ini, coba aja. Pencet, pencet lampu. Oke. Ya, oke. Nice. One, two. One, two. Senyum. Ini satu, dua. Oke. Yuk, Bapak. Kecil sama ya. Ya, dekat, Dik.